Phainai 2023 Bidhan Sabha chongmarini bagwi tabuk kaming kamio kaui tabuk kok pilai tongo Tipra Motha. Tamo wngwi hinkhai kwbangma sal wngwi thangkha eba kwbangma bisino lai thangkha. Amo hai kheno kubuni janjani bodolno vote rilaimani. Chwng oro vote ridi hinkhai chwng arono ma rio, oro vote ridi hinkhai arono vote ma rio wnglai tongmani. Aphuru bo hai kheno kaming kaming kauino vote ni kok pilaio, phiyaba tabuk bo haino vote ni bagwino kok pilaikha Tipra Motha. Tamogwi hinkhai kwbangma sal wngwi thangkha Tiprasani yoksama manya, phiyaba tabuk bubagra ni samung, bubagra ni naharmung, Tiprasano yoksama rinani bagwi tabuk bubagra Tiprasarokni sambo bwsajak, Tiprasarok tabuk bubagrano logi rina nangnai. Phainai 2023 Bidhan Sabha chongmario bubagra kwplai khaiwi Tiprasarokni yoksama manani bagwi tabuk kaming kaming kok pilai tongo Tipra Motha. Abono twino tini Tulasikor amchai yo tini omo hai kheno kaming kaming kaui kok pilai tongo. Kok pilai thani thangwi manjak kha Khowai Zonal Vice Chairman Khokesh Debbarma no khobwi tai Tipra Motha YTF tai TWF ni joto sengkrak adong song thangwi manjak kha tini ni o dur ke dur panda eba o program bo. Belai kheno hambai chini takhuk media rokno, chini Rakesh babu no. Chwng tini ya, chwng koidin swkang decision khailaikha je joto tini omo hai program prai Rajnagar, Poschim Rajnagar, Purbo Rajnagar, prai charta bisio chini joto bolong neta rok, jara podadhikari borok rok, jotono tini program khailai tongo. Mo tak je khai tongma, ang je kok sai tongma khe mo Poschim Rajnagar, borok phungo pai phaikha ekta jagao. Ang bo Rajnagar thang khe pai phaikha, tabuk pai manjak phaikha. Omo wngkha khe Poschim Rajnagar ni je 35 number booth committee ni 2 nong ward. Ek joto ward no kaisa kaisa khe program khai chwng parani joto okra chakra twiwi je Greater Tipraland je awareness program, je Greater Tipraland tamo chwng tangwi nang. O Greater Tipraland chini bagwi bwswk proyojon, abono chwng oro no okra chakra tei chwng jotono salai chini ani gana o tongo. Chini bolong neta rok, chini Chitto babu, chini Ratish babu, chwng hai khe palai chini chairman rok tongo, booth committee president rok tongo, TWF rok tongo, district ni YTF rok tongo, block committee YTF rok tongo, hai khe pal pal khai chwng tini prochar khlai tongo. Tei kaisa kok je belai kheno abo to kok swkangni simi abo kaui tongmani tabuk bo wngya kho je ADC ponchayat vote abo wngyaui tabuk 2023 chongmari wngwi tongkha. Aboni kokrokno le nok tamo sanai haphangno? Na, abo lukurok jotono sibo naidi. Tripura ni je BJP IPFT sorkar, je jut sorkar, borok thanai March mas ni prai 24-25 mas choli tongo. E je ponchayat vote wngya, je ponchayat vote no borok khairiya karon khe mono ADC o, ADC amchaio jotono chini bubagra, chini bubagra ni netritwe je Tipra Motha, joto amchai je okra chakra jubok jotono kini Tipra Motha wngnai prai 587 ta ADC je ponchayat tongmani bisingo, ADC village tongmani bisingo 500 prai wngya phano 500 no bina poritontra jidinai borok abo nukjagwi kirijagwi ADC vote kharaiya. Tini norok bo thaio mo hai khe norok tini program khlai tong? Na, mo tini Poschim Rajnagar duita khaijak kha. Phungo khaijak kha chini Utla kami, 1 nong je ward sobha. Tak borok ako maya kosa tei chini boro tini Chitto babu, Ratish basong phai taisa. Oro mai chalai 2 nong ward o khaijak. Mono haino taisa chwng phainai 6 tarikh o khainai. Oro ekta ekta village o baksa jaga charta ward, baksa jaga pasta ward. Ahai khai ward bhittik khaiwi. Abo 2 nong ward ni khe 3 nong ward ni phano khoroksa phano phaiya jat. Ekta ward o bwswk borok. Mane bobo borok wngkha, mane chini je bubagra ni je netritwe Greater Tipraland ni support. Sabo tong? Sabo tong, sabo srai srai khe jachai khai no chwng tak khailai tongo. Mo je ward ni jokhon program paiman pore, abo khe chwng village committee ekta kotor khai ekta village ni khai chwng ekta chikon chikon ekta jonosabha hai khe chwng khai thalainai. Nini sinimung khe? Ang khai to Khowai Zonal ni Vice Chairman Khokesh Debbarma.